Jotono hambai. Himte himte chwng tini Jowai bypass twi tini Mokindur khoroksa chini Tiprasa takhuk bini nok tongo, hotels tongo. A jaga no bono tini bathak rwnai Mokindur o chini takhuk khoroksa bini ang mung ulo sawano bini nogo no phai joto join khaiwi mano. Hingkha hingkhe jara khaina muchungnai rok. Hingkhe chini loge tini Shillong o tongnai belai agini simi chakra. Tei kwbangma tongo, chini bwrwi rok bo tongo. Yang khaikha de. Chini chakra. Nini bumung sakha. Ani bumung khe Noren Debbarma. Chini chakra. Nini Kola Bagan ni. Nini Kola Bagan. Narendra Debbarma. Borom gwnang. Bo bo tini ekdom boyos wngkha phano bwkha tongma bai bo tini phai sokphaikha, chwngno receive khaiphaikha, bono belai khe hambai. Tei yagulo chini buma rok bo Shillong o jara tongnai rok, borok bo phai chwngno lama sokphaikha. Jotono. Hingkhe chini NEHU o, NEHU ni je branch kaisa college tong yango. Jowai phaisingo, oro je student tongnai borok phai join khaibaikha, lama lama joto malai laikha. Na, hingkhe aboni bagwi jotono hambai, hingkhe jara kheno join khaini hingkhe Mokindur. Mokindur o chini Bhupen Debbarma, takhuk Bhupen Debbarma, bini nok tei hotel aro khainai, aro norok phai mano. Hingkhe uklogo Meghalaya government norok security ni bagwi police bo rwi tongo, norok uklogo chagwi nai manai se. Hambai.